Expert ออนไลน์สนับสนุนโดยไทย YouTube หลักสูตรรวยด้วย YouTube Partner หลักสูตรที่จะสอนให้คุณเข้าใจการสร้างรายได้หลักแสนบาทต่อเดือนจากคลิปวิดีโอที่เราสร้างเองง่ายๆด้วยโทรศัพท์มือถือเพียงเครื่องเดียว BC Warehouse พื้นที่โกดังเก็บสินค้ามากกว่า 10,000 ตารางเมตรในเขตกรุงเทพและปริมณฑลLife and Real แรงบันดาลใจของคน Gen Y กับผมสัตพล CEO ครับพบกับผมในช่วง Expert ออนไลน์ในวันนี้ครับวันนี้ผมอยากจะมาแบ่งปันเรื่องราวสำหรับนักธุรกิจหรือผู้ประกอบการทั้งหลายที่อยากนำพาธุรกิจตัวเองเข้าสู่โลกออนไลน์ครับออนไลน์เป็นเรื่องง่ายครับวันนี้ผมจึงอยากจะมาแนะนำเครื่องมือการตลาดบนโลกออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้รับรู้กันครับเครื่องมือประเภทแรกนะครับที่ผมอยากให้ทุกคนรู้จักและควรมีไว้เขาเรียกว่าเครื่องมือสามัญประจำบ้านครับเราเรียกว่า Google AdWords ครับ Google AdWords นะครับเป็นโปรแกรมหนึ่งในเครือบริษัท Google นะครับเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการซื้อโฆษณาและประชาสัมพันธ์ธุรกิจของท่านแต่ข้อดีของ Google AdWords นั้นสามารถที่จะใช้เป็นเว็บเสิร์ชหาความต้องการของผู้บริโภคได้นะครับในบางฟังก์ชันผมจะยกตัวอย่างให้ท่านดูในฟังก์ชันนี้ครับเอาละครับอย่างที่ผมแนะนำในช่วงต้นนะครับตอนนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูเครื่องมือใน Google AdWords นะครับจริงๆ Google AdWords เนี่ยเป็นโปรแกรมสำหรับใช้ในการซื้อโฆษณาใน Google นะครับแต่ว่ายังมีเครื่องมือตัวหนึ่งนะครับที่เป็น plug-in อยู่ใน Google และในเครื่องมือนี้เองมีเครื่องมือวางแผนคำหลักครับวิธีการค้นหาง่ายๆนะครับว่าผลิตภัณฑ์หรือสินค้าที่คุณต้องการจะขายออนไลน์นั้นนะครับมีความน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนนะครับก็คือเพียงแค่พิมพ์คำค้นหาชื่อของสินค้านั้นๆในช่องตัวนี้แล้วก็กดปุ่มรับแนวคิดนะครับหลังจากนั้นนะครับระบบจะฟีดข้อมูลขึ้นมาให้ดูครับว่าใน1เดือนที่ผ่านมานะครับมีคนค้นหาคำว่ากล้องวงจรปิดใน Google เท่าไหร่ในตัวอย่างนะครับจะแสดงให้เห็นถึง 97,140 ครั้งนี่แหละครับเป็นสินค้าที่น่าขายหากมีคนค้นหาเยอะขนาดนี้ท่านต้องการลูกค้าเพียงแค่ 10% หรือ 20% ก็เป็นยอดรายได้ที่สูงทีเดียวใน Google AdWords ยังมีเครื่องมือต่างๆอีกมากมายและผมจะนำเสนอในช่วงต่อไปนั่นแหละครับนั่นคือเป็นตัวอย่างบางส่วนนะครับของ Google AdWords Google AdWords นั้นยังสามารถสร้างประโยชน์ให้กับผู้ประกอบการได้มากมายถ้าท่านรู้จักนำไปใช้งานและยังมีเครื่องมืออีกตัวหนึ่งครับที่เป็นเครื่องมือที่ซ่อนอยู่ในสิ่งที่ท่านใช้อยู่ทุกวันนั่นก็คือ Facebook Ad นั่นเองครับ Facebook Ad สามารถโฆษณาแบบถึงกลุ่มเป้าหมายได้แบบเฉพาะเจาะจงเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นเลือกเพศเลือกความสนใจเลือกอายุถ้าท่านรู้จักใช้งานของตัว Facebook Ad นะครับสามารถที่จะนำพาธุรกิจเข้าสู่โลกออนไลน์ด้วยต้นทุนที่ต่ำมากไปดูตัวอย่างกันครับเอาละครับมาในหัวข้อที่2นะครับที่ผมอยากจะแนะนำก็คือการโปรโมทผ่านตัวหน้าเพจของเราผ่านในระบบ Facebook นั่นเองนะครับผู้ชมก็สามารถที่จะไปได้ในเพจของตัวเองนะครับหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเราต้องการโปรโมทคลิปตัวไหนหรือโฆษณาตัวไหนนะครับในที่นี้เนี่ยผมจะยกตัวอย่างตัวที่ผมเคยโพสต์ลงไปแล้วนะครับก็คือตัวโฆษณา YouTube Thailand นะครับเป็นโฆษณาที่ผมโพสต์ไปแล้วนะครับสังเกตนะครับมีผู้ชมเห็นสิ่งนี้แค่6คนเท่านั้นเองแต่ว่าถ้าผมอยากจะให้คลิปตัวนี้ดังหรือโฆษณาในหน้าตัวนี้ดังนะครับในระบบของ Facebook นั้นเขาติดตั้งโปรแกรมทำให้เราโปรโมทได้ง่ายๆนะครับก็คือไปที่ปุ่มโปรโมทโพสต์นั่นเองนะครับลองไปดูกันครับเมื่อกดปุ่มโปรโมทโพสต์นะครับก็จะเกิด Dialog หน้าต่างขึ้นมาใหม่1หน้าต่างนะครับในด้านข้างตรงนี้นะครับก็จะเป็นด้านข้างที่เราสามารถเลือกลักษณะการโฆษณาได้นะครับในที่นี้ผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับอันแรกนะครับการเลือกโฆษณาหรือว่าการสร้างผู้เข้าชมจะแบ่งออกเป็น2แบบนะครับแบบแรกก็คือแบบผู้ที่เคยถูกใจหน้าเรามาก่อนแล้วก็เพื่อนๆเขานะครับกรณีเราเลือกอย่างนี้นะครับเราก็มากำหนดงบประมาณนะครับเราสามารถกำหนดงบประมาณต่ำสุดได้นะครับที่ประมาณ160 บาทนะครับ160 บาทเนี่ยระบบของ Facebook ก็จะบอกว่ามีโอกาสเห็นโฆษณาเรานะครับประมาณ 3,100 ถึง 1,100 คนทีเดียวนะครับจากการใช้เงิน160 บาทแล้วถ้าเราเลือกอย่างนี้แล้วทำไงครับสเต็ปต่อไปนะครับก็คือเราควรจะมากำหนดเรื่องของวันนะครับที่จะโปรโมทด้วยในที่นี้ผมจะกำหนดเป็น2วันนะครับโอเคหลังจากนั้นนะครับเมื่อกำหนดเป็น2วันแล้วนะครับผมก็จะกดปุ่มกระตุ้นครับเพียงเท่านี้เองครับระบบของ Facebook นะครับก็จะโปรโมทคอนเทนต์
หรือเนื้อหาต่างๆนะครับที่เราโฆษณาไปเรียบร้อยให้เข้าไปอยู่ในระบบ Facebook เห็นไหมล่ะครับว่า Facebook แอดนั้นสามารถสร้างประโยชน์ได้มากมายในธุรกิจของท่านนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้เราไม่ใช่แชร์และอัปเดตสเตตัสเท่านั้นนะครับเราสามารถนำเครื่องมือแบบนี้มาสร้างโอกาสทางธุรกิจได้อะไรก็ตามนะครับในการทำธุรกิจนั้นถ้ามีชุมชนเยอะๆมีคนเยอะๆก็เปรียบเสมือนเป็นโอกาสในการสร้างฐานลูกค้าก็เช่นเดียวกันแต่วันนี้เพียงแค่ท่านรู้จักนำสิ่งเหล่านั้นมาสร้างประโยชน์ได้และท่านทราบไหมครับหลายคนคงเคยได้ยินว่าของฟรีไม่มีในโลกใช่ไหมครับแต่ผมกำลังจะบอกท่านครับของฟรีมีในโลกครับเว็บไซต์สำเร็จรูปสัญชาติต่างชาติเว็บไซต์หนึ่งนะครับเราเรียกว่า weebly.com นะครับ weebly.com เป็นเว็บที่ให้บริการฟรีนะครับแต่ว่าท่านยังต้องใช้ศัพท์โดเมนเนมของเขานะครับรายละเอียดดูตามตัวอย่างนี้ครับท่านลองดูนะครับพิมพ์ไปที่ weebly.com นะครับ weebly.com เป็นเว็บที่สามารถให้ผู้ประกอบการจดทะเบียนเว็บไซต์และสร้างเว็บไซต์ง่ายๆด้วยขั้นตอน 4-5 ขั้นตอนเท่านั้นเองนะครับเว็บไซต์นี้เองนะครับมีเทมเพลตที่สวยงามนะครับแล้วมีความเป็นอินเตอร์แล้วก็เชื่อมต่อปลั๊กอินระบบการชำระเงินต่างๆมากมายนะครับเราไปดูตัวอย่างการใช้งานเบื้องต้นกันดีครับ First thing to do, of course, is either to sign up or log in. When you first sign in, you may see this question pop up. It's just asking me to categorize what kind of websites I am making on Weebly. I'm going to choose education and teacher and then submit. You can see that I already have 3 websites developed or in progress. It used to be that Weebly limited people to just 2 websites per free account. And if you wanted more than 2, you had to upgrade to a paid account. But Weebly now allows up to 10 websites with the free account. To create a new site, all I have to do is click Add Site. And I get to select the main purpose of my website. Is it mostly a blog? Am I going to try to sell something? Or is it more a traditional website? I'll go with that. Next thing I need to do is choose a theme. And Weebly comes with some really good pre-made themes to choose from. I'll select this one, and notice before I click choose, I have the option of changing the color scheme a little bit if I want to. I'm going to go with green and click choose. Next, I must choose my website domain. Basically, what is it that visitors to my website will have to type in order to go to my website? The cheapest option is simply use a subdomain of Weebly. And I could go ahead and type in here and notice that the address now for my website will be mathforgeniuses.weebly.com, and it's available. You can register a new domain, but there is a cost associated with that. Or maybe you already own a domain that you've paid for through some other system. You could utilize that. I'm going to go with the free version that has the .weebly.com at the end. I'll click continue, and it takes me to my website. Most of what you see in Weebly is editable. I can change the title of my site simply by clicking and deleting what's there and typing in my new title. If I want to, I can change the default image that comes with this design theme. I can just click edit image and go from there. I can click to add a headline for this front page, and I could even change the text on this button just by clicking on it and typing. And it's basically what you see is what you get editor. You build your page, and as you build it, you're seeing pretty much what the viewer will see when they visit your website. Now notice that Weebly comes with all of these wonderful different types of media and other items that you can pull onto your website. So I could click and drag and add another title to my page. I could add text to my page, all these different things. As an example, I'm going to click and drag image and text onto my site, and I can click to upload a picture. I can drag photos from my desktop onto this rectangle. I can upload photos from my computer. You can also search, and notice it's going to bring up some professional photos that do cost money. This one's $5, and there's also some free photos. Okay, I've selected my picture, brought it in, and now I can click to edit the text that goes with it. As you're typing, you can see that there are various text options that come up, including this one here for creating a link. You can highlight text, click the link, and type in the URL that you want to use, and click save. So the image option, text, and title all work just as you would expect them to. Gallery is interesting. You can add a gallery of photos. You can also create a slideshow with this one. You can pull in a map,
Contact form is pretty interesting. You drag and drop that onto your page, and it makes it so that the general public can contact you. They can submit their name, email address, and a comment, and submit it, and it will be sent to you. For teachers, assignment form is a wonderful feature. I'm going to drag that on the screen to show this. A student now can visit my website, type in their name, email address, and then they'll be able to browse and upload files to submit to me. So it becomes an inbox for my classroom. I'll click Save. Now that's not all. There's even more that you can add to your Weebly site. There are some structure options that are really good. For example, if I click and drag this columns option onto the screen of my website, it allows me to divide up the page of my website into sections. I can have 2 columns, 3 columns, 4 columns, 5 columns. I can also change some of the spacing options. I'll just have 2 columns, and now watch what I can do. I can click and drag my picture and text on the left and my assignment form onto the right of the page. So this structure columns option is great for organizing the look and feel of your website. You can also put in dividers if you want to delineate between sections of your website. This is helpful. Notice that this search box option has a star in the corner. That means that it's reserved for paying customers. I don't really need that anyway. So let's look at the next one. Button. I can click and drag to add more buttons onto my site. Then to customize the button, I just click on it and I can type to change the name of the button. I can click link to put in an address for the link for the button to go to. If I want the button to take the student to one of my existing pages on my site, I can just click standard page and choose the one that I want it to go to. Now to web pages. I'll give you a couple of examples. There's a wonderful website called Voki, and Voki allows you to create talking avatars or characters. When you're done, it takes you to a page where you can get an embed code. So I'll copy that embed code, go back to Weebly, and where it says click to set custom HTML, I will click and paste in the embed code from Voki. Now to make that code activate, I have to click outside the box that I just pasted it into, and notice what it did. It pulled in my Voki character. I before E, except after C. For another example, I'm going to drag embed code down, and I'll pull in an embed code from Infogram. Here's an Infogram. It's got a share button in the corner that gives me an embed code. I'll copy that, go back to Weebly, click to set custom HTML, paste, click outside the box, and my Infogram infographic appears on my Weebly site. So honestly, for me, this embed code object that I can drag onto my Weebly site is, in my opinion, the most powerful and the most useful of all the things that you can add to your Weebly page, because it means that you can put elements of other websites that you've built onto your Weebly page. Unfortunately, not all websites give you an embed code. For example, this is a great website called superteachertools.net, and you can create Jeopardy games on this site. But when you're done, there's no embed code, at least that I've seen. That's okay. I can go up and copy the link to the game, go back to Weebly, and this time, instead of embed code, I will simply add text, and then click to edit, and I'll type in some words. Then highlight the words, click the chain link button, and paste in the website URL for the game. Click Save. Now I've got a link to my Jeopardy game. There are even more things you can do with your Weebly page. Notice that you can change the design by clicking here, and this enables me to change the color scheme, and it's really mainly the buttons that this is changing the color for. I can switch themes completely. I can change fonts, get rid of these social icons. If you know HTML or are familiar with CSS, you can go in and click this button here and make really fine changes, fine-tune your website by using HTML code. Next up, let's look at the Pages tab up here at the top. And what this does is it enables me to add multiple pages to my website. Notice that by default I have 3 pages, a home page, an about page, and a contact page. But I could click this Pages tab. So notice that here at the left it lists the pages that I already have, and I could reorder those if I wanted to. But I want to add another page, so I click the button. This will be a standard page, and I can choose the page layout for the page.
Click Save and Edit. So now notice that I have 4 different pages for my website, and I can click to go to each one. One of the great new features in Weebly is that you can get a glimpse of the mobile view of your website. Just by clicking to this cell phone icon, it gives you a preview of how your site would look on a cell phone. Okay, so if I'm done building my site, or at least I'm done for now, and I want to get it out there on the internet so that people can start visiting the website, all I have to do next is click Publish. Weebly again wants me to verify that I do want to just use their subdomain. I'll just leave it at the free weebly.com domain, and I'll click Continue, and it's published. Now once again, Weebly gives me the opportunity to pay them money if I'd like. Notice that it says good news. mathforgeniuses.com is also available. If I click Continue, it takes me to a page where I can pay them money to make that website address active. A lot of people get to this point in Weebly, don't know what to do, they click that and they assume they have to pay money. But I have already published my website at this point. It's active and ready to be used. All I have to do to see it is click this link here. And this is my wonderful Math for Geniuses website. Notice that the navigation at the top of the screen works great. And there at the top you can see the URL for my great website. I just love Weebly. I think it's a fantastic way to create a class website, student websites, just about any website. Thanks for watching. I hope that you'll subscribe to my channel to get more tutorials about educational technology in the classroom. เห็นไหมล่ะครับสำหรับเครื่องมือการตลาดบนโลกออนไลน์นั้นยังมีอีกมากมายหลากหลายมากนักนะครับท่านใดสนใจข้อมูลเพิ่มเติมนะครับท่านสามารถติดตามเราได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter IG และ YouTube Channel นะครับเครื่องมือการตลาดออนไลน์ยังมีอีกมากมายนะครับผมยกตัวอย่างมาให้ท่านดูเพียงน้อยนิดเท่านั้นนะครับแต่ท่านสามารถติดตามได้ในรายการของเราและในสัปดาห์หน้าเรายังมีกูรูในช่วง Expert ออนไลน์มาเล่าเรื่องของบล็อกสามารถสร้างรายได้หลักแสนได้อย่างไรเขามีเคสสตั๊ดดี้มาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังนะครับจากมนุษย์เงินเดือนแล้วผันตัวเองมาเป็นบล็อกเกอร์แล้วสามารถสร้างรายได้หลักแสนได้โอ้โหไม่ควรพลาดเลยใช่ไหมครับกับ Life and Real แรงบันดาลใจของคน Gen Y นะครับที่จะนำพาสาระดีๆอย่างนี้มาฝากกับคุณผู้ชมนะครับแล้ววันนี้หมดเวลาแล้วครับกับผมสันพล CEO ในช่วง Expert ออนไลน์อย่าลืมติดตามกันนะครับและเช่นเคยครับท่านสามารถติดตามเราได้ที่โซเชียลมีเดียช่องทางการติดต่อของเราข้างล่างไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter IG และ YouTube นะครับวันนี้ผมไปแล้วครับแล้วพบกันในตอนต่อไปสวัสดีครับ